Ya, selamat pagi. Kali ini saya datang kembali dengan review bagaimana caranya menggunakan mesin cuci SAR satu tabung. Biasanya pada saat orang-orang awam itu memakai itu biasanya perlu perlu panduan bagaimana caranya menggunakan pertama kali. Apalagi kalau mesin cuci itu hanya digunakan untuk pengering dan peras saja, ya. Biasa cocok digunakan untuk musim-musim penghujan, ya, yang tidak ada matahari, dan kita bisa menggunakan mesin cuci sebagai pengering. Jadi sebagai mesin pencuci juga bisa digunakan untuk pengering dan peras. Oke, kita akan mulai. Bagaimana caranya menggunakan? Ya, pertama-tama ya jangan lupa colok listrik, ya. Nah, ini sudah colok listrik. Yang berikutnya sudah colok listrik, ya masukkan kain yang sudah kita bilas, ya. Jadi membilas manual, ya, kita masukkan ke mesin cuci pada saat masih basah sekali, ya, seperti ini. Nah, sudah itu kebetulan ini saya sudah peras, ya. Ini sudah agak-agak kering, ini sudah peras, jadi saya akan mengeringkannya, ya. Jadi yang pertama kita akan tekan power, ini hidup. Nah, hidup ini. Nah, kalaupun seumpamanya Anda ingin memilih dari normal, berat, cuci cepat, lembut, selembut, selimut, ekstra lembut, dan cuci tabung. Biasanya yang kita pakai itu adalah normal ataupun berat. Berat ini biasanya pada saat pakaian kita itu berlebih dari kapasitas mesin cuci itu. Artinya mesin cuci itu biasanya ada yang kapasitasnya 8 kilo. Kita masukkan 7 kilo, itu kan termasuk berat, ya. Ya, jadi kita akan bisa mengganti di sini, ya, di menu. Kita mau berat, cuci, lembut, selimut, ekstra lembut, cuci tabung. Kemudian kita pilih normal saja, ya, normal. Jadi kita tekan menu pada saat memilih menu normal, berat, atau cuci cepat, ya. Jadi di sini saya akan menggunakan menu cepat kering, ya. Ini kalau seumpamanya sudah kita bilas manual, kita masukkan, kita menggunakan mode peras, ya. Karena di sini saya sudah peras, maka saya akan mengeringkannya. Oke, kita tindis cepat kering. Nah, ini dia. Nah, ini tersedia beberapa beberapa waktu interval kapan mesin cuci itu akan selesai. Ini bisa sampai 30 menit, ini yang paling rendah. Bisa kita naikkan beberapa menit. Kita tindis lagi cepat kering. Akan bertambah sampai 60 menit. 60 menit ini bisa sampai 1 jam, ya. Kemudian kita bisa sampai 90 menit. 90 menit itu sekitar 1 jam 40 menit, ya. Ya, tapi kita pilih yang 30 menit saja. Tindis lagi. Kita tindis lagi, ya, 30 menit. Sudah itu kita set, maka kita akan tekan mulai. Nah, mesin mulai bekerja dengan perintah cepat kering. Ini dia. Ini mulai bekerja. Kita lihat di bagian dalam. Ini sudah terputar, menandakan bahwa mesin sudah bekerja, ya. Ini cepat kering. Jadi kita akan menunggu selama 30 menit untuk pengeringannya.
Jadi kalau sudah selesai, pakaian di dalam ini tidak usah lagi dikena panas matahari. Tinggal diangin-anginkan saja di dalam rumah. Nah, itu sudah kering. Oke, sampai di sini. Kalau ada review berikutnya akan saya share kembali. Oke, makasih. Selamat pagi.